A maen nhw wedi galw'r number a Lily Burridge sydd wedi cael hefyd. Mae'n sefyll lle oedd hi. Anhygoel, achos nath i ennill yr adran ecbwr yma fyd. O, do? Do. O, dyna beth yw diwrnod. Ddiddorol, ie. Arbennig. Enw'r ceffyl, Beth? Cobiau Bali. Dan berchnogaeth Dau Gardner. Allan nhw ymlacio Gall. y beirniad. A Lily. Wedyn ni gwaith arwrol yn ystod y dydd. Cedi fydd y Telford mae'n cawod o'r nawr, fi'n cedi. Mae'n heiddi. Mae'n dod dros y fore. Mae'r het i ffwrdd, a dyna chi un sydd wedi gweithio yn hynod o galed yn ystod y dydd. Richard Telford yn beirniadu'r marchogaeth gyda'r Cobiau Cymreig ac yn rhoi y safle cynta i Cobiau Bali. Llon gyfarchiadau gwresog i David Gardner y perchenog a Lily Burridge yn marchogaeth ac yn cael dornod arbennig. Mae'r hibane'n cynyddu gyda Lily. Wedi cael diwrnod da. O di, mae wedi cael diwrnod gwych. Fi siŵr bydd hi wrth i bodd. Mae wedi ennill yr adran ecbwr yma gyda Hywyddi Enforcer a nawr mae wedi ennill hwn yn dosbarth mwych gyda Cobiau Bali. A dan dimlad hefyd mae'n amlwg. Fydden ni'n meddwl, oedd hi dan dimlad bore yma gyda'r dosbarth cyntaf. Fi'n cael ei nawr, ni'n teimlo fel sy'n breuddwydio falle. A mae'n dangos beth mae'n ei olygu yn dweud fel o ti'n sôn Beth y berthynas maen nhw'n magu gyda'r rheini sydd yn berchen ar y ceffylau, yr hyfforddi, y dod i nabod y ceffyl, a'r holl waith paratoi ac ti'n trio cadw'r nerfen i gyd mewn y lle ddychmygu ond eto i gyd, mae'n talu ar ei ganfed wedyn ni pan ych chi yn dod i'r safle cynta. Cobiau Bali, Trefalion Picasso yw'r march ac swrfa Chesi y gaseg. Trefalion Picasso, wrth gwrs, yn dad un y ddoi bach sydd wedi gwneud digon da fan hyn. Dyffryn gwy Sir Picasso oedd yn ail yn yr adfer. Dyna beth oedd ei dad so ni'n gallu gweld, mae yna batrwm bach ma. A mae hwnna'n braf yn dweud pan ti'n gweld hwnna, a taith mewn ffordd, a llinach. Ie. A Natasha Ham yn ail. Llon gyfarchiadau gwresog, dyna chi enillydd. Categori'r meirch gyda'r Cobiau Cymreig Cobiau Bali yn berchen i David Gardner ac yn cael ei marchogaeth gan Lily Burridge. Yn cael diwrnod arbennig o dda. A'r holl beth yn dipyn o brofiad emosiynol i Lily hefyd. Ac yn amlwg yn prisio'r dorf yma yn yr Eisteddle. Llon gyfarchiadau mawr iawn. Ond yn foment neis yn dweud bod pawb yn cael y cyfle i garlamu o flaen yr Eisteddle. Pawb yn cael ei eiliad. I eiliad, a wedi agor y cylch mas fyd. A mae'r rhai yn mynd dwywaith. Ie.